Чӑваш Енре тӑваттӑмӗш хут Ҫӗнтерӳ ялавӗн хуралӗ акци пуҫланчӗ. Ялав копийӗ умӗнче хисеплӗ хуралта тӑрса ҫӗршыври шкул ачисем вӑрҫӑ паттӑрӗсене, ҫапӑҫура пуҫ хунӑ салтаксене сума сӑваҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫӗнтерӗвӗн символне Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар тата Канаш хулинчи кадетсене тыттарчӗҫ. Ҫӗнтерӳ ялавӗн копине йӑлана кӗнӗ йӗркепе кадетсем вӑрҫӑ ветеранӗн аллинчен илеҫҫӗ. Ку хутӗнче ҫак тивӗҫе Хӗвеланӑҫ тата Пӗрремӗш Беларуҫ фрончӗсенче ҫапӑҫнӑ Юрий Петрова шанса панӑ. 1945 ҫулта вӑл Кёнигсберг хулине тӑшмантан хӑтарнӑ. Вӑрҫӑ ветеранӗ ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче пухӑннӑ ачасене ҫар пӗлӗвӗ илме тӑрӑшма сӗнчӗ. Паянхи куна пурӑнса ҫитнӗ ветерансемшӗн ҫамрӑк ӑру историне хисеплени, вӗсен аслисен паттӑрлӑхӗ пирки манманни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Ку акцие вӑрҫа хутшӑннӑ салтаксене ӗмӗрех асра тытас тӗллевпе йӗркеленӗ.